Noswaith dda, a chroeso i wasanaeth hwyrol weddi ar yr Aelwyd Eglwys Dewi Sant ar yr wythfed Sul wedi'r Drindod. O deffro Seion daeth yr awr o hyfryd wawr dy lwyddiant, o gwisg dy nerth yn hardd argoedd, gwisg wisgoedd dy ogoniant. Ti gaeth ferch Seion er dy glod, am ddatod o'th holl rwymau, o'r llwch am ysgwyd a bydd fyw, maddau of y Duw dy feiau. Clyw rat sain o'r mynyddoedd draw, mae dydd y prawf yn nesu, ac er gelynion y mae ffairi, da Dduw di sy'n teyrnasu. Gan hynny cyfod eistedd, gwel mai diogel fydd dy hyder, yn dy waredu fy llawenha, ac ymlanha'r farder. Cyd-genwch, bloeddiwch ym mhob iaith, cawn eilwaith fuddugoliaeth, a gwel holl gyrrau'r ddaear gron a'i dirion iachawdwriaeth. Os dywedwn ein bod yn ddi-bechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac fe fyddeia, felly, i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd prysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Gwrando fugail Israel, ar hwn wyt yn arwain Joseph fel praidd, am ddisgleiriau hwn wyt yn eistedd rhwng y ceriwbiaid. Cafodd yn erth o flaen Ephraim a Benjamin a Manasseh, a thared yn iachawdwriaeth i ni. Dychwel ni o fyw, a llewyrcha dy wyneb a ni a achubir. O Arglwydd Dduw y lluoedd, a hyd y sori wrth weddi dy bobl. Orffais hwynt a bara dagrau, a diodais hwynt a dagrau wrth mesur mawr. Gosodais ni yn gynnen i'n cymdogion, a'n gelynion a gwatwarant yn ei mysg ei hun. O Dduw y lluoedd dychwel ni, a llewyrcha dy wyneb a ni achubir. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad allan o lyfr Caniad Solomon, y bumed bennod, adnodau 2 i 11. Y bedwerydd caniad. Yr oeddwn yn cysgu, ond a'm calon yn effro. Ist, y mae fy nghariad yn curo. Agor i mi fy chwaer, fy nwylyd, fy ngolomen, yr un berffaith yn fy ngolwg, oherwydd y mae fy ngwallt yn diferu o wlith, a'm barf o ddefnynnau'r nos. Ond yr wyf wedi diosg fy mantell, a oes raid i mi ei gwisgo eto? Yr wyf wedi golchi fy nhraed, a oes raid i mi eu maeddu eto? Pan roes fy nghariad ei law ar y glicied, yr oeddwn wedi fy nghynyrfu trwodd. Codais i agor i'm cariad, ac yr oedd fy nwylo'n diferu o fur, a'r mur o'm bysedd yn llifo ar ddolennau'r clo. Pan agorais i'm cariad, yr oedd wedi cilio a mynd ymaith, ac yr oeddwn yn drist am ei fod wedi mynd. Chwiliais amdano, ond heb ei gael. Gelwais arno, ond nid oedd yn ateb. Daeth y gwylwyr i'm cyfarfod wrth iddynt fynd o amgylch y dref, a rhoesant gyrfa i mi am niweidio. Bu i'r rhai oedd yn gwylio'r mur ddwyn fy mantell oddi arnaf. Ferched Jerusalem, yr wyf yn ymbil arnoch, os dewch o hyd i'm cariad, dywedwch wrtho fy mod yn glaf o gariad. A yw dy gariad di yn well nag eraill, o ti, y decaf o ferched? A yw dy gariad di yn well nag eraill, i beri i ti ymbil fel hyn arnom? Y mae fy nghariad yn deg a gwridog, yn sefyll allan ymysg 10,000. Y mae ei ben fel aur coes, a'i wallt yn grych, yn ddu fel y fran. Y mae ei lygaid fel llygaid colomen wrth ffrydiau dŵr wedi eu golchi â llaeth, a'i gosod yn briodol yn ei lle. Y mae ei ruddiau fel gwely pêr-lysiau yn gwasgaru persawr. Y mae ei wefusau fel lilïau yn diferu o fur rhedegog. Y mae ei ddwylo fel disglau aur yn llawn gemau. Y mae ei gorff fel gwaith ivory wedi ei orchuddio â saffir. Y mae ei goesau fel colofnau o farmor wedi eu gosod ar sylfaen o aur. A'i ymddangosiad fel Lebanon, mor urddasol â'r cedrwydd. Y mae ei gusan yn felys, y mae popeth ynddo'n ddymunol. Un fel hyn yw fy nghariad, un fel hyn yw fy nghyfaill, o ferched Jerusalem. Daw'r ail ddarlleniad o'r bennod gyntaf o ail lythyr Pedr. Simeon Pedr, gwas ac apostol Iesu Grist, at y rhai sydd, trwy gyfiawnder ein Duw a'n Gwaredwr Iesu Grist, wedi derbyn ffydd gyfiwch ei gwerth ar eiddom ninnau. Gras a thangnefedd a amlheir i chwi trwy adnabyddiaeth o Dduw ac Iesu ein Harglwydd. Y mae ei allu dwyfol wedi rhoi i ni bob peth sy'n angenrheidiol i fywyd a duwioldeb trwy ein hadnabyddiaeth o'r hwn a'n galwodd a'i weithredoedd ogoneddus a rhagorol ei hun. Trwy hyn y mae ef wedi rhoi i ni addewidion gwerthfawr dros ben, er mwyn i chwi, trwyddynt hwy, ddianc o afael llygredigaeth y trachwant sydd yn y byd, a dod yn gyfranogion o'r natur ddwyfol. Am yr union reswm yma, felly, gwnewch eich gorau glas i ychwanegu rhinwedd at eich ffydd, gwybodaeth at rinwedd, hunanddisgyblaeth at wybodaeth, dyfalbarhad at hunanddisgyblaeth, duwioldeb at ddyfalbarhad. Brawdgarwch at dduwioldeb, a chariad at frawdgarwch. Oherwydd, os yw'r rhain gennych, ac ar gynnydd, byddant yn peri nad diog a diffrwyth fyddwch yn eich adnabyddiaeth o'n Harglwydd Iesu Grist. Ond hebddynt, y mae rhywun mor fyr ei olwg nes bod yn ddall, heb ddim cof ganddo am y glanhad oddi wrth ei bechodau gynt. Dyna pam, gyfeillion, y dylech ymdrechu'n fwy byth i wneud eich galwad a'ch etholedigaeth yn sicr, oherwydd os gwnewch hyn, ni lithrwch byth. Felly y rhydd Duw i chwi, o'i haelioni, fynediad i dragwyddol deyrnas ein Harglwydd a'n Gwaredwr, Iesu Grist. Yma terfyn yr ail lith. Yr awr hon arglwydd y gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a bu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Da roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. O Dduw, a ddarperaist i'r rhai sy'n dy garu bethau daionus uwchlaw deall dyn, tawall yn ein calonnau'r fath gariad atat, fel y bo i ni, gan dy garu uwchlaw pob dim, allu mwynhau dy addewidion, sy'n fwy rhagorol na dim y gallwn ni ei ddeisyf, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn, dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y bo i ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch ac olygwn i ti, o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wrth i ni ymdawelu ym mhresenoldeb cariadlon ein Tad nefol, weddïwn dros anghenion yr eglwys, y byd, a thros ein anghenion ein hunain. Cyflwynwn yr hyn oll yr ydym i Dduw trwy ein eiriolwr Iesu Grist. Gariad Iesu, llanw ni. Llawenydd Iesu, syfrdana ni. Dangnefedd Iesu, llifa drosom ni. Oleuni Iesu, gweddnewidia ni. Cyffyrddiad Iesu, cynesa ni. Gryfder Iesu, cefnoga ni. O waredwr yn dy ddioddefaint, maddau ni, yn dy glwyfau, cuddia ni, ac yn dy fywyd atgyfodedig, cymer ni gyda thi, er mwyn dy gariad. Amen. Ac wrth i ni weddïo dros yr eglwys heno, gweddïwn dros ei hundod, ymysg a'i hamrywiaeth gyfoethog. Gweddïwn dros enwadau Cymru, dros waith gytûn, a phob ymdrech a wnaed rhwng yr eglwysi gydweithio yn ystod yr adeg anodd hon. Gweddïwn dros yr eglwys yng Nghymru, a thros plwy Eglwys Dewi Sant. O Arglwydd Iesu Grist, a ddywedaist wrth d'apostolion, tangnefedd yr wyf yn ei adael i chwi, fy nhangnefedd yr wyf yn ei rhoddi i chwi, nac edrych ar ein pechodau, ond ar ffydd d'eglwys, a dyroedd i'r tangnefedd yr undod hwnnw sy'n unol â thewyllys di, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. A hithau'n wythnos yr Eisteddfod, gweddïwn dros yr Eisteddfod amgen rithiol. Gweddïwn dros ein cenedl, dros bawb sy'n gweithio i hyrwyddo pob peth sy'n dda ac yn rhinweddol ynddi, a thros bawb sy'n gweithio i ddileu yr angyfiawnderau oddi fewn i'n cymunedau, fel y bo i'r gwir a'r glân gael ynddi nyth. Arglwydd yw hollalluog. A greuaist holl bobloedd y ddaear i'th wasanaethu mewn rhyddid a thangnefedd. Caniatâi i bobl Cymru zel dros gyfiawnder a goddefgarwch, fel y bo i ni arfer ein rhyddid yn unol â'th ewyllys di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni feddwl am yr Eisteddfod, fe weddïwn dros bawb heddiw sy'n gweithio myd y celfyddydau, dros artistiaid a pherfformwyr, dros gantorion ac arweinwyr yn ystod y cyfnod anodd hwn, fel na bydd i'w hangerdd dros eu celfyddyd bylu na'u creadigrwydd cael eu llethu. Diolchwn i ti, Arglwydd, am fiwsig, am gynghaneddion coeth a rhythmau grymus, am felodïau tawel ac am y cyd-ganu mawr gyffrous. Pan fyddwn yn gwrando ar eraill yn perfformio, neu pan rannwn yn y berfformiad, boed i ni ymroi â'n holl sylw fel bod calonnau yn ogystal â'n pennau yn agored i'r awgrymiadau o ogoniant a ddaw'n aml drwy y weithred o greu, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dros y misoedd diwethaf, mae cwrdd â chyfeillion wedi bod yn amhosib ac anodd. Felly gweddïwn dros ein cyfeillion, yr hen a'r newydd, dros y rhai yr ydym wedi bod yn cadw mewn cysylltiad â nhw yn gyson dros y ffôn neu'r we neu trwy lythyru, a gweddïwn dros y rhai nad ydym wedi cysylltu â nhw ers talm byd. Dirion Dad, yn yr hwn yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Diolchwn i ti am bob llawenydd a ddaw i ni trwy ein cyfeillion, ac am ysbryd addfwyn a theimladau tyner y rhai sydd yn ein caru. Par i gynesrwydd ein perthynas â'n gilydd, ein dwyn yn nes atat ti, yr hwn a'n dysgaist i garu ein gilydd fel y ceraist ti ni, er mwyn ei enw, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros y rhai sy'n dioddef. Y rhai sy'n dioddef y noson hon. Yr unig, y rhai sydd mewn sefyllfaoedd dyrys ac anodd. Dros y rhai sydd ganddynt neb i ofalu amdanynt ac sy'n teimlo'n ddigyfaill ac ar eu pennau hunain. Hollalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatau weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dyrodd yw dy nawdd, ac y nawdd nerth, ac y nerth deall, ac y neall gwybod, ac yng ngwybod gwybod y cyfiawn, ac yng ngwybod y cyfiawn a'i garu, ac o garu, caru pob hanfod, ac o bob hanfod caru Duw, Duw a phob daioni, a welwn yn Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Crist a car a'r cariad puraf car cywir yw. Uwch na'r brawd a'r chwaer a nwylaf car cywir yw. Yr oeddwn yn cysgu, ond am calon yn effro. Ist, y mae fy nghariad yn curo. Agor i mi, fy chwaer, fy anwylyd. Yr ail adnod o'r bumed bennod o lyfr Caniad Solomon. Cyn cyhoeddi'r Beibl Cymraeg Newydd ar Ddygwyl Dewi 1988, fe ysgrifennodd y diweddar Barchedig Athro Gareth Watts erthygl yn crynhoi ei sylwadau ar y cyfieithiad newydd hwn. Ymddangosodd ei erthygl yn y cylchgrawn Cristion, a'i ddiben oedd rhoi rhagflas o'r hyn y gallai Cristionogion Cymreig ei ddisgwyl wrth ddarllen y Beibl mewn cyfieithiad newydd. Ac mae'n werth i ni, ar ddechrau pregeth ar adnod o lyfr Caniad Solomon, troi at sylwadau Gareth Watts ar y llyfr hwn, a dyma'r hyn a ysgrifennodd am gyfieithiad newydd llyfr Caniad Solomon. Petai Caniad Solomon, a bwrw ei fod yn destynol, wedi'i gynnig fel pryddest yn yr Eisteddfod, ni fydde'r un bardd arall yn yr un dosbarth. Byddai'r bardd awdur hwn wedi cipio'r gwobrau'n llwyr gyda'i onestrwydd naturiol, a'i ddyrchafiad o serch dynol, a'i barch at y corff a'r cnawdol fel rhodd Duw. Gonestrwydd naturiol, dyrchafiad o serch dynol a pharch at y corff a'r cnawdol fel rhodd Duw oedd ei grynodeb o gynnwys llyfr Caniad Solomon. Ac yr oedd Gareth Watts yn llygaid ei le wrth ddweud hyn. Casgliad o gerddi serch yw Caniad Solomon, cerddi rhwng dau gariad wrth i'r ddau ddechrau canlyn ei gilydd ar ddechrau eu carwriaeth a phopeth yn newydd ac yn cyffrous, teimladau'r ddau gariad tuag at ei gilydd yn amrwd a noeth, a'i blys yn onest ac yn amlwg. Y ddau yn ysu bod yng nghwmni ei gilydd. Maen nhw'n cerddi, pan ddarllenwn ni nhw, sy'n gwneud i ni rydd-gochi, oherwydd mae eu cynnwys mor nwydus a phersonol, fel petai yr ydym yn ymyrryd â phreifatrwydd y ddau. Ond nid yw eu cariad tuag at ei gilydd yn destun embaras iddyn nhw. Yn hytrach, fel mae'r cerddi hyn yn dystiolaeth, rhywbeth i'w ddathlu a'i ddyrchafu yw eu serch tuag at ei gilydd, rhywbeth i'w ddathlu a'i dyrchafu yw eu parch tuag at ei gilydd, a hynny i gyd yng nghyd-destun mai rhodd Duw i'w sancteiddio yw eu cariad tuag at ei gilydd, ac nid rhywbeth i'w guddio rhag y byd. Fe ysgrifennwyd y cerddi hyn dros 3,000 o flynyddoedd yn ôl, yn y Dwyrain Canol agos, mewn oes a diwylliant gwahanol iawn i'n diwylliant ni, gyda moesau, ie, dra gwahanol i'n moesau ni. Yn ôl traddodiad, y brenin Solomon oedd awdur y cerddi hyn. Cofiwn am ei dad, y brenin Dafydd, fel awdur rhan helaeth o'r salmau, a ganwn yn gyson yn ein gwasanaethau ar y Sul. Ond am waith ei fab, y brenin Solomon, yn ofalus ac yn dethol y dywysir ei gerddi serch i'w darllen yn gyhoeddus yn yr eglwys. Ond fe allwn ni weld dylanwad cerddi serch Solomon yn glir ar y caneuon serch dros y canrifoedd yn ein traddodiad gorllewinol o farddoni. Dwi'n siŵr bydde awdur Caniad Solomon wedi dod ymlaen yn dda iawn â Dafydd ap Gwilym, bardd serch yr uchelwyr. Fe allwn ni ofyn, yn ddigon dilys, beth y mae'r fath lyfr a Chaniad Solomon yn gwneud fel rhan o'r Beibl? Ac y mae nifer, dros y canrifoedd, o fewn i'r traddodiad Iddewig yr Hen Destament a'n traddodiad Cristionogol ninnau, wedi dadle'n frwd y dyled ei dynnu o'r llyfrau yr ydym yn ystyried yn sanctaidd. Mae nifer, wrth gwrs, yn anwybyddu'r llyfr yn gyfan gwbl, ac yn byth yn darllen o'i dudalennau, gan ystyried y cynnwys yn oferedd i gyd. Ond diolch i'r drefn, nid yw'r lleisiau hyn, er uchel eu cloch, wedi cael ei ffordd. Ar y lefel mwyaf sylfaenol, y mae cynnwys y cerddi serch hyn yn cynrychioli rhan o'r profiad dynol. Profiad, ie, sy'n bersonol, profiad sy'n sanctaidd, y profiad o garu. Mae ceisio anwybyddu grym cariad ac effeithiau cariad ar y meddwl a chymeriad unigolyn yn gwadu elfen bwysig sydd ymhlyg yn rhagluniaeth Duw a'i greadigaeth. Mae'r Beibl yn cynnwys holl ystod o deimladau cryfion sy'n effeithio ar ddyn, ac y mae gwadu cariad dynol a'i rym yn ei ystyr cyflawnach yn sarhad ar Dduw, ac yn fwy na hynny, yn gallu arwain yn gyflym o fod yn deimlad sy'n arwain at adeiladaeth perthynas iach i fod yn ymddygiad sy'n gallu niweidio'r hunan ac eraill. Y mae cariad yn gweithredu yn gymaint ar y galon ag yw ar y chwantau. Ond mae traddodiad hir yn y ffydd Gristionogol sydd wedi darllen cerddi serch Caniad Solomon mewn ffordd wahanol iawn. I nifer o Gristionogion sydd wedi darllen y cerddi hyn, a maent wedi wedi rhoi geirfa a llais i'w cariad nhw tuag at yr anwylyd, Iesu Grist. Pan edrychwn ni ar rhai o emynwyr mawr Cymru, William Williams Pantycelyn neu Ann Griffiths, fe welwn ni tro ar ôl tro gyfeiriadau yn eu hemynau sy'n dod yn syth o lyfr Caniad Solomon. Gwyn a gwridog, hawddgar iawn, yw fy anwylyd. Rhosyn Saron yw ei enw. Ti yw tegwch nef y nef. Mwy trysorau sydd dy enw. Ar 10,000 y mae'n rhagori. Mae'r rhestr o gyfeiriadau i Ganiad Solomon yn hirfaith yn ein hemynau. A beth yw'r emynau hyn mewn gwirionedd ond cerddi serch? Cariad y crediniwr tuag at ei gwaredwr. Beth a welwn ni yn emynau'r ddau hyn yw eu cariad angerddol tuag at Iesu Grist, eu cariad tuag at yr anwylyd, eu parodrwydd i fynegi'r cariad hwnnw'n gyhoeddus. A phan ddarllenwn ni Ganiad Solomon yn y fath fodd, os yr ydym yn onest, cawn ein herio i ystyried a yw ein cariad tuag at Iesu heddiw yr un mor angerddol ag ydoedd yn y gorffennol. Unwaith mae ein cariad tuag ato yn oeri, yna mae ein crefydda yn gyflym iawn yn troi nifer o ddyletswyddau sych sydd angen ei gyflawni. Os mae un perygl sydd i'n ffydd ni ac i'n Cristionogaeth ni heddiw, yna peryg hwnnw yw swildod. Y swildod sydd gennym o gydnabod ein cariad i'r un sydd yn ein caru ni a chariad ni allwn ei ddychmygu, a'r ofn o ollwng ein hunain i'r cariad dwyfol hwnnw a welwn ni ar y groes. Meddyliwn am ein testun heno o lyfr Caniad Solomon. Mae'n dechrau gyda'r arwres, y ferch, yn gorwedd ar ei gwely yn ei hystafell. Mae'n nos. Yr oeddwn yn cysgu, ond a'm calon yn effro. Roedd hi'n ceisio cysgu, ond roedd ei chariad yn ei chadw ar ddihun. Cwsg anesmwyth oedd hwn. Y galon yn curo, y meddwl wedi hoelio ar wrthrych ei chariad. Ac yn sydyn, cawn ist, y mae fy nghariad yn curo, ac mae'n dweud wrthi, agor i mi fy chwaer fy nwylyd. Ai dyma'r ysbrydoliaeth efalle am un o adnodau enwocaf yn llyfr y datguddiad? Wele, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo, Clyw rhywun fy llais ac agor y drws, dof i mewn ato. Yr anwylyd, yr Iesu, sy'n ceisio dod atom a gwneud ei drigfan yn ein calonnau ni. Nid yw'r anwylyd yn gwthio ei ffordd i mewn, y mae'n parchu'r hawl i gadw'r drws ar glo. Y mae cariad Duw yng Nghrist yn gyson, yn ddi-ildio, yn amyneddgar, yn ein caru ni o hyd, ond nid yw'n gwthio ei hun arnom. Mae'n rhaid i'm hymateb i gariad Duw fod yn un o'n gwirfodd ni. Os nad yw o gwirfodd ein calonnau ein hunain, yna nid cariad mohono. Ni sydd rhaid agor y drws iddo. Curo y mae'r anwylyd. Ac yn y gerdd hon, mae'r arwres, y ferch yma, wrth glywed y curo ar y drws, yn ansicr o beth i'w wneud. Mae'n oedi ac yn oedi, nes yn y diwedd, unwaith iddi agor y drws, mae'n gweld bod ei chariad wedi cilio ymaith. Mae'n difaru yr oedi. Roedd testun yr hyn oedd yn cadw ei chalon yn effro, tra'n ceisio'n cysgu, wedi mynd a'i gadael. Mae'n penderfynu bwrw ati i chwilio amdano. Mae'n gwisgo ei mantell ac yn rhedeg allan i'r nos i ganol heolydd Jerusalem. Doedd ganddi ddim ots beth oedd eraill yn meddwl ohoni. Roedd yn rhaid iddi ddod o hyd i'w chariad. Ac o fewn dim, mae'n bwrw i mewn i wylwyr y ddinas. Ac maen nhw yn ei churo hi. Efallai fel cosb am ddod allan yn y nos ar ei phen ei hun, Pwy a ŵyr? Does neb yn siŵr pam y fath driniaeth annheg. Ac eto, dydy hyn ddim yn ei hatal rhag parhau yn ei chwest o chwilio am ei chariad. Mae'n bwrw ati a chwilio yn fwy dyfal byth. Faint mor aml mae'r rhwystrau lleiaf yn hatal ni rhag dilyn Iesu'r anwylyd, rhag chwilio'n ddyfal amdano, rhag dyfnhau ein perthynas a'n cariad tuag ato. Yn sydyn, mae'r arwres yn dod ar draws gwragedd eraill ac yn gofyn iddynt am eu cymorth. Ond y maent hwy ond yn ei gwatwar a gwneud sbort ar ei phen. A yw dy gariad di yn well nag eraill i beri ti ymbil fel hyn arnom? Sawl gwaith y mae ofn beth mae eraill yn meddwl neu yn dweud amdanom wedi gwneud i ni gilio rhag argyhoeddi Iesu yn anwylyd i ni, yn waredwr. Ond nid i arwres y gerdd hon. Wrth i'r gwragedd eraill a'i gwawdio, mae hi'n sefyll yn gadarn dros ei chariad ac yn dweud, Y mae fy nghariad yn deg a gwridog yn sefyll allan ymysg 10,000. Ac wrth i ni feddwl am ddewrder yr arwres y gerdd heno, cawn ein herio i ofyn i ni ein hunain, a ydy'r cariad sydd gennym tuag at Grist yr un mor angerddol ag yr oedd, neu a oes angen i ni fynd ati i chwilio unwaith yn rhagor, i ail-ddarganfod y cariad ac ie y serch hwnnw, i ddal gafael unwaith eto yn yr un teg a gwridog sy'n sefyll allan ymysg 10,000, dyrchafedig ar y groes, yr anwylyd, fy anwylyd, Iesu Grist, a'i gariad sy'n peri, er i ni gysgu, i'n calonnau fod yn effro. Amen. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.